Bhâdhân kaulâ pessen dâ' ka santrè. Sampèyan nyarè èlmo nèka ta' cokop coma nyarè èlmo. Kodhu èsarengngè kalabân ngabdi dâ' ka ghuru. Kaulâ mondhuk sè terakhir nèka bâdâ Jogja. Abah panèka almarhum Kè Meno parèng onèng dâ' ka kaulâ. Cong, bâ'na jhâ' nyarè èlmo malolo, Cong. Kodhu èbhârengngè kalabân hikmah dâ' ka ghuru. Dhâbuna abah nèka. Mator ka abah. Abdhina, Bah, ta' onèng èkon-pakon sareng kèyaè. Bâ'na jhâ' dhâddhi pakon kèyaè, Cong. Bân lagghu bâ'na sapowan, ya, dhântèl. Kaulâ nyo'on tolong dâ' ka santrè. Dhâbuna abah, ta' cokop sampèyan nyarè èlmo, kodhu kalabân hikmah. Coma mon sampèyan hikmah para santrè, sambi sèr-sèran ambu, ta' ollè barokah. Long-mapolong tola' ghânèka nyaman sè acem-macem. Ngabdi. Tapè sambi apacaran. Nèka nyamana majhubâ' nyamana pesantrèn.